My people, welcome back. This is my boy Ige Adams Link, and I have my honorable celebrity local man here. Yeah. So we were just talking about wives now, and we prayed for ourselves. May God give us better wife. Amen. Amen. You don already get wives now. Yes, now. May God change their mind. If you do better. For the better, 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 better thing wey dey ahead, yeah. Better, better, better. So, that being said, I want to play a video. It's good to pray for good wife. Oh. Even though you no wan even marry for this life, pray for good baby mama. That one dey. Because they can uplift you and ruin your life at the same time. At the same time, yeah. So pray. Check this lady out, a retired Olosho. As a former whore who is now a revert to Islam, I can say with full confidence that you should only date men for money. Now, I've dated all over the spectrum, right? I've dated multimillionaires and become fully financially dependent on them. I've also dated bums and tried to Build-A-Bear my way through a relationship. Religious men were the only group that I hadn't really infiltrated. And now that I have, I can say with 100% confidence that you should only date men for money. Build up your friend group, get an education, find a great job, and when you're ready, find a companion that has a big bank account. And I have multiple reasons for believing this, but the number one is that most women are looking for a companion that has the emotional capacity to keep up. And men, most men, absolutely do not and will not. Like, you're looking for someone to give something that they simply do not have. It's not that they have it and that they're holding it back from you. It's that they literally do not have it. And let me tell you something. There is nothing worse than a relationship ending and you sitting there being like, "That was a waste of time. 'Cause what do I have?" You need something tangible. You need a vacation. You need a bag. You need shoes. Late night talks, a couple laughs. Those are easy to come by. Find the friends. Female friends for emotional support. A great job for financial stability. And when you are ready, a male companion with a big bank. This girl, eh? When they born this one, they say congratulations to the mother. She said, as a retire whore. Oh. A retire ashawo. Now you come dey advise now. Now me don convert to Muslim. Okay, now you are a kafri. Na Muslim she be. Na Muslim she be, according to her. You are a kafri. No, she personally, myself, she know where she belong because you are a kafri. For her to talk say she be retire ashawo olosho, so now convert to be a Muslim. You are a kafri. As in, and you believe what you know one painful part of it. This rubbish wey she talk now. Some girls don ready to follow that footstep. You see some girls, many girls are already following their footsteps. They go clap if you see. They should, yes, that's the kind of girls I want. That's the kind of, man, God, what is poor man doing around love? Wetin we go do? We go do get money. How can rich man no love? Oh boy. Cut money wey go for money. I mean this one o. How can rich man no love? Wait, na true too. How rich man could experience love? From a woman? No, rich man no fit know because all of them, both the one wey love and the one wey no love, they show love. That's why me, I still believe, oh, for a man to find love, except they born you inside that money, you grow up inside money. But for a man to find love, na when you no get, when you dey totally broke, woman wey stand by you and come wan help you, come uplift. Meanwhile, talking about love, check out this woman and this guy. Wetin you think say they find so? This woman na 60 something years old. This one na love. While this guy is 27. This one na love wa tintin. You know when they say love wa tintin, love wey they package. Let me this one. Well, it's possible. It may be true love. So the guy now no be gold digger. That's why I have to finish now. Because the woman are from US. Wait, wait, wait. Guy na from Nigeria. Wait, let me tell you. That's why as I start my talk, it's possible. It may be true love. But when me, person like me, go believe say na true love, eh? When the man no get, the woman no get. And the guy come fall in love with this kind of woman wey don old and she no get. You dey whine am for am. I go say yes. You get my point. But now this woman is already made. Eh? Bro, it's nothing you take whine me. It's like you now, see young girl of 18, 19, 20 years old, marry man of 60, 70 years old that have money. Wetin we dey talk? Check the man. The man talk say, "When I hold you, I hold everything I've ever need." Yeah, now all him problem dey the woman body now. You know why dem say problem solver? Eh? The guy solution. Destiny helper. Destiny helper, na him be that. Is the woman from Nigeria? No be Nigeria. Now dem tell you say you see am na, the woman na USA. Okay, Black America. Okay. Black America. My guy, then we jackpot. Well, me, I believe say this kind of thing na true love, eh? Maybe both of them are rich or both of them are poor. I'll say yes. This one no want something from this one. But this one, bro, Baba, na gold digger be that guy. But now, please, it seems like, you know, I'm a traditional man. Okay. I will not encourage gold digging in any form, both from the male and both from the female. Okay. But guys, I will advise this: all those girls are not playing. All those girls are not playing. It's all about gold digging. Please, good girls wey dey. But me, like this thing wey you talk, to me, oh, I don't know, maybe e dey easy for some guys. E dey hard me to collect money for woman. Say you be my girlfriend. E dey hard me before, but collect. Learn am. To collect money for woman. Learn am. Say, even though you get learn am. Say, Abeg, how far, abeg, na him wait me. No be say she just send am on her own. Say na me call say, Hey, woman send you money on her own. Say, babe, how far, man? You dream o. I'm very broke. Help me with some money. As in, e dey hard me. I never do am before. Chairman, if you get girl, me dey call, me dey date, call am. How far, send me like so, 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 so money. I'll give you back. I no give am back. Guy, you want any relationship with that too? But then, I have not tried it before, sha, to tell you the truth. That is, thank you very much. Say I want the relationship with that. Some guys know say dem dey date yeye girl. No, that one dey. That one dey. But dem no wan admit am. That one dey. Because dem fear make relationship no end. Yeah, yeah. So that being said, before we go Burna Boy matter, let's check out all those matters. I don first kind of like discuss some o. Check out this, that guy, that man, that woman, she woman. He don release another one again. That we made the shake a cucumber. Yeah, cucumber. That See wetin she dey talk. Always be happy. Me wey get gbola, e get wetin I never hear. Even for comment section, e get insult wey dem never insult me. Dey let my story encourage you to be strong and to be happy. Hello guys, so I just want to encourage someone today. No matter what you are going through in life, no matter the condition, please, my advice to you is always make yourself happy. Not everyone will love you. Yes, not everyone will love you. Some will love you, some will hate you. If person like me, family reject me, friends reject me, no one want to stay close to me, no one want to be my friend. If I can make myself happy, even with my condition like this, if I can come outside and tell people that I have gbola, what is that condition that you have that you cannot even make yourself happy, that you think the life is finished for you? So guys, please, I dey beg you. I beg you, no matter wetin you dey go through for life, abeg, no kpai yourself. No kpai yourself. Fine, people go talk. I fit talk. Talk, man. This she me or me she matter. This guy matter. Because he get gbola, he get breast. So I fit call am guy, I fit call am babe. This guy matter. She say family reject her, which I believe say na lie, because na family bring am up from small till him big like this. Now I don dey think the other way of it. I'm not sure, but I'm thinking. You sure say no be content this girl dey create? You get gbola, you know that day. You sure say no be where wey that gbola put? Dem dey wear gbola now. Dem dey wear am like pint. You sure say she no go buy the weakling gbola, the weakling type? You know the weakling one man wey draw, you know, e fall ground. You sure e no be content? You no be gay, Java. No, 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 no. If you start, you go know now. No, the thing I try to talk be say, because on a very good day now, for her to come out say she no get friend, she no get family. Family no reject her. I don't believe that. Family. I think we need to do experiment. Make we call am. reach out to us. We go fit, wey show us. Make e show us if na real. No, joke apart, because me now, to me, I don believe say na your own pattern of doing content be this. Because the first video wey we watch, that lady no wear mic o. Now she don wear mic o. You don dey do full content o. You don dey do full content. Now people will be watching him. Yeah, this girl, yeah, some will insult, some will watch. Before I give this girl, no, wetin I do? Make e cover, make e carry gbola comot for my face. Me, I don't even believe say na gbola be that thing. Based on the double my mind don dey get now, I believe say na our own way of content. You will see some content creator, husband and wife go dey fight. They are not fighting. They are not fighting. They are acting. They do many, many things nowadays. So I believe this is one of them too. Which if it's one of them, she think smart. But person like me, I believe I don catch am because e no sell for my side again. We go, I think we go book. If you say, if you fit get way, we invite her, wey come studio, wey pull. If you say na real gbola, we'll give her money. Na true, na true, na true. So that being said, let's talk about Burna Boy and this guy. No, money. This guy go spend, he go buy this presidential Rolls Royce, presidential one, presidential Rolls Royce. He get the bird, make dey pull out from Rolls Royce. You know now. The logo. That Rolls, you know say nobody fit thief that thing because it's strong. If you want thief, e go run enter. Go run enter. This guy comot him own, go put diamond around am. Yes, sir. Yeah, man, no be armed robber this guy dey invite o. He believe in security. No be armed robber. Because now I say no be the Nigeria, no be the logo we go thief. You know, na the motor we go thief. You know, na Nigeria, agbero go gather around. Put your finger, go hold am, eh? You go talk say dem no fit thief that thing. That thing never enter bad boy hand. Never enter bad boy hand. You know they get one wire. Person go just carry. You know one rope. You know that rope. No be that one myself. You know that rope wey get na iron rope. You don get wire wey no dey cut. By the time they try for that thing neck, but see, e go pull. If you say e must go inside, e go pull am with the bumper come outside. Baba, forget that thing. Yeah, I'm telling you. You know when they say, oh, I no go call Burna Boy money miss road. No be money miss road. He spend na him money, he spend am well. But me, I don believe say na him money, I no get the right to tell am how he go spend him money. Exactly. But sometimes e just be say something no dey necessary. But that was very, very unnecessary. Because unto me, I believe we all know you have the money. We nothing, even though you, if Burna Boy wear short knicker and bathroom slipper come outside, everybody knows say this guy dey multi-millionaire, billionaire. You just choose to wear. You just choose to wear it. So it's not for you to show, because me, what I mean, I believe now, be say, is that they want to oppress themselves, but no, it's not called for. It's not called for. That money now, to me, is the big, big waste of money. It's a big, maybe some people go say na because I never get money. Everybody get their own. It's a big, big waste of money. People wey build the car, why they no build am with diamond from beginning? You get my point? They believe say e no dey necessary. But now you buy am. No be small work they go through before they put that diamond one by one. Na money na. Now you come wear diamond, you dey compare him watch diamond, watch ring with the, no now. No now. It's crazy, man. Na money, sha. Well, na money. Money miss road. Money miss road. That's just the language. No, no, no. Money miss road. No, money miss road. According to what you talk. Na money. E get how him life to live. E get way, but na money sha, but to me, man, vanity upon vanity, sha. You know what? People are there. You come buy motor, the motor, they know say the motor dey expensive. You come wan add diamond for the. We know say the motor dey, for you to buy that motor, maybe the diamond, maybe the diamond of that motor myself, maybe the diamond, na maybe na the half price of that car, or maybe the diamond even cost pass the car. No, no, no cost pass the car. So, no, I'm just saying now. 50,000, 100,000 US dollar. Bros, if you don't know, sometimes you get some level you get money reach. You know this money just dey, you don't know what to do with it. Give it out. Give it out. We get so many people make dem need money. Give it out. But only you, you know, even though they say God bless you, you know God don bless you already. But only you seeing them smiling alone is a blessing to you. So guys, I make we end the bit. So guys, thank you very much for watching. Support. Thank you. Catch you next time. Peace.